Kristbjörg Kamilla Sigtryggsdóttir, þrítug kona úr Suðurnesjabæ, lenti í alvarlegu slysi síðis sumars við árekstur sjóþotu og slöngubáts. Í viðtali við Víkurfréttir segir hún frá þessari lífsreynslu, en í slysinu missti hún helminginn af blóði líkamans og hægri löppin hékk öfug á henni og lærleggurinn var í sundur. Hilmar Bragi ræddi við Kristbjörgu. 17. ágúst. Þetta er minnisstæður dagur. Mjög. Hvað gerðist? Herðu, byrjum daginn á því að ég fæ hringingu frá félaga mínum. Og hérna ætlum að fara bara út á sjó og hafa gaman. Og ég fer og hitti hann og ég með honum í bát. Og hérna, svo eru þess að vinafólk hans sem hérna líka. Við förum allir út á sjó og þú veist, búið að vera alveg rosalega gaman hjá okkur að degi til og allir að skemmta sig vel. Við fórum meira svo, fórum að skoða lunda og ætluðum að okkur myndi sjá okkur að hvali og svona. Sáum það nú reyndar ekki, en geggjað dagur samt. Svo þegar við erum á leiðinni tilbaka, þá hérna ákveði ég spyrja félaga minn hérna hvort að hann myndi halda að vinafólk hans myndi leifa mér að vera með sér. Þannig að því að hann ætlaði að fara í höfn og fara að koma sér heim. Sjálfsögum átti ég það, þannig að ég fer yfir til þeirra og áfram heldur gamanið. Svo erum við stoppaðna öll út að sjó og hérna, og það allir að spjalla saman og það var einn strákur sem var þarna á jetski. Nema ég svona í ganni mínu, eins og ég er, spyr hvort ég megi vera farþegi, hvort það taki farþega. Já, já, og hérna, þannig að ég byrja að taka af mér þess að síma og lykla á veski og hérna og rétti fólkinu sem að ég var með í bát. Og segi við þau, ég náttúrulega bara í venjuleg fötum en ég í björgunarvesti þannig að það bara einn lítill hringur og svo kem ég bara aftur upp í bát. Það ekkert mál. Svo klifra ég yfir á jetskið og við förum á stað. Þetta var náttúrulega bara alveg ógeðslega gaman. En stjórnandi bátsins startar bátnum og hérna og fer af stað. Það er einhver misreikningur að í gangi og þetta endar þannig að hann fer inn í hægri hliðina á okkur. Ég kastast af bátnum og læknarnir telja mig hafa farið undir og í skrúuna á bátnum. Þannig að áverkinn hann eftir skrúuna? Já. Svo allavega læknar telja það, hvort þetta sé hreinlega eftir skrúun eða hvort þetta sé hreinlega eftir að fremst á bátnum hafi einfallega bara nánast tekið fótinn á mér. Það brotnar lærleggurinn og þú hlýtur einhvern stórunum ekki skurð. Herðu, já. Ég hlýt, sem sagt, ég fæ opið beinbrot. Lærleggurinn neðst, þar sem að hann festist við hné, fer bara í sundur. Og hérna broti í raun og verið snýr beint aftur á bak. Flísast svolítið þarna úr og húðin í raun og veru, hún rifnar upp og alla leið nánast upp að mjöðum. Þannig að miða við myndir sem að ég hef séð að þá hefðiru eflaust geta hort inn í og upp í mjöðum. Þetta var svo svakalega mikið, þannig að skurðurinn nær nánast allan hringin, sko. En hann, löppin, hún bara hékk þarna á og þeir sem betur fyrr náðu að tjatla þessu saman. En í dag er ég með 36 cm merg nagla og 6 skrúfur. Hvernig er það að upplifa bara þetta augnablik þegar að slysi verður? Sko, merkilegt þá var ég rosalega róleg alla tíman. Ég veit ekki alveg hvað það er en það er oft á tímum sem að þegar að fólk lendir í ykkur svona þá fer það í svona fight mode. Það er greinilegt að ég fer þarna í það og verð pollróleg. Ég finn það þegar að höggi kemur en ég sé það ekki koma því að ég að horfa vinstra megin við þann sem að stjórna jetskiðinu. En þegar að höggi kemur að þá loka ég augunum og ég man það, ég fer náttúrulega bara alveg á bólakaf ofan í sjóinn. Með bara
eiginlega með bara því þegar ég fer ofan í sjóinn að þá gríp ég í björgunvestið og held niðri mér andanum að þegar ég kem upp að þá hósta ég og, það, og ég gubba í raunum verið rosalega mikið af sjó en næ svo andanum ég næ með puttanum að taka sjó úr hægra auga og lít svo til vinstri Þar heyri ég strákinn sem var að stjórna jetskínu, þá hann greinlega kominn í bátinn og hann að leita mér. Það næsta sem að ég veit bara að það eins og heimurinn stoppi. Ég þarna út í sjó, bara í mínum venjulegu fötum en í björgunarvestinu. Ég reyni að halda mér, ég reyni að vera róleg og ég hugsa bara nei, veistu það, þetta ekki tími til að panika. Þannig að þarna á þessu tímabúndi þá hugsa ég bara hvað að? Eitthvað sem að hrjá mig, þú veist, ég með fulla meðvitund og allt þetta, þannig að hvað kom fyrir? Hvaðan kom höggið? Af hverju skeði þetta? En ég hugsa bara, ok, ég ætla bara að vera óbærslega róleg og ég byrja bara að endurtaka sömu setninguna aftur og aftur af því ég veit það að það kemur alveg hjálp, það fólk þarna. Þannig ég byrja að endurtaka hægri fótur, Né, ég brotin. Og þetta eitthvað sem ég bara segi aftur og aftur. Ég heyri strákin sem að var að stjórna jetskinu og hún þarna. Bakkaði bátnum. Svo bara sé ég það að hann hendi sér úti og hann syndir að mér. Hann tekur hérna í vesti hjá mér og hann byrjar að synda með mér að bátnum en alla tímanum meðan hann að því þá held ég bara áfram. Hægri fótur, né, ég brotin. Þegar við erum komin að bátnum, þá reynir henni eins og það getur að koma mér upp. En ég náttúrulega bara svara hann bara því miður, ég kemst ekki upp. Það hægri fótur, né, ég brotin. Ég veit það. Maður alltaf búin að sjá það alls staðar að þegar við erum reyna að koma þér upp og einhverju svona, þá áttu að reyna að sparka vatninn undan þér. Þannig ég bara reyni af öllum mínum krafti að nota heilbrigðlöpina og sparka. Og ég sparkaði og sparkaði og sparkaði að þangtil ég að komi með magan upp á belginn á bátnum. Þá gríp ég utan og hneða þeim sem að var að tosa mig og ég hálpartinn svona renn ofan í bátinn. En það líka akkurat á þessu augnabliki þar sem að verkurinn, hann var bara yfirgnæfandi. Þegar við erum komin hann ofan í bátinn, þá sný ég eiginlega á magan. Og ég ætla að reyna að snúa mig við og setjast upp en það er ekki hægt. Löppin, hún hálf snerist og það var alveg sama. Ef ég myndi mögulega reyna að reyfa mig, þá gossaði upp svo svakalegu verkur að það eiginlega ekki einu svona hægt að lýsa því. Var mikið blæðing? Já, mér var allavega að tjá það að ég hafði misst helming. Af blóðinu sem að ég með í líkamanum. Það var eins og það væri eitthvað innra með mér sem að bara hélt mér gangandi og ég talaði svolítið mikið við sjálfa mig. Ég ítreka sagði bara já, mynda anda. Þetta verður allt í lagi. Þú ert ekki ein. Þú ert á leiðinni í höfnina. Þú ert búin að tala við manniðinn. Hann á leiðinni. Þannig að það var eins og ég væri með eitthvað hjá mér. Mjög skrítið að lýsa þessu. Af því að þegar ég á kafi ofan í sjónum, þá skeður svolítið mjög skrítið. Og það eitthvað sem að fólk myndi örugglega segja að þetta örugglega frekar undir meðvitundin þín sem að tala við þig. En ég heyri í hægra eyra, þú ert rétt að komin upp. Af því að þegar ég á kafi sjónum, þá kom svo mikið værði við mig að ég var alveg tilbúin til að fara að sofa. En þegar ég heyri þessu rödd, þú ert rétt að komin upp, að rétt eftir það, þá finn ég vindinn í andlitið og ég gubba öllu vatnin út úr mér. Þannig að mér leiði einhvern veginn ekki smeykuð en eitt hrædd. Það var meira bara svona, nú er ég að taka þessi, þetta mitt verkefni, og við ætlum bara að klára þetta. Þegar við erum farin af stað
eftir að, sem sagt, það búið að ná sambandi við einn og tveir og við byrjum á því að, sem sagt, fara af stað og sigla inn í höfn. Þá á þessum tímapunkti ég farin að tala miklu hærra við sjálf á mig, ekki beint smeyk ennþá eða neitt þannig, heldur bara ítrekka, þú veist, hey, vertu cool, vertu svolítið töff, þetta allt í lagi, þú ert ekki að fara neitt. Svo þegar við erum komin í höfnina, að þá einmitt kemur enn meiri ró yfir mig, af því að sjúkraflutningamaðurinn kemur niður í bátinn og þú veist, og heilsa mér. Það þarna sem að ég einhvern veginn svona veit það bara, ok, það allt örugt núna. Þannig að ég, á öllu þessu tímabóti bara kom aldrei þessi skelfing yfir mig sem að ætti nú eflaust að hafa komið af því þetta var náttúrulega svakalegt slys. Þannig að, en ég varð aldrei rosa hrædd. Það kom aldrei þessi ofsarhræðsla. Ferðin frá bát og inn á spítala veit ég í raun og veru ekki hvernig fór af því að þegar að sjúkraflutningamaðurinn kemur ofan í bátinn og byrjar að spyrja hvort ég viti hver ég og bara þessar basic spurningar að þá byrja ég ósjálfrátt að þylja upp fullt nafn og kennitölu segi í raun og veru hvað skeði og svo segi ég þegar ertu að fara að klippa fötin mín? Já, nennirðu ekki að klippa peysuna mína. Og ég byrja að reyna að drösla mér úr peysunni og meðan að hann að klippa buxurnar af mér og ætla svo að fá að sjá, að þá eiginlega stoppar mig á þessi herðaskan hérna, þetta eitthvað sem þú vilt ekki sjá. Og þar mér sagt að leggst ég niður og segi við hann, veistu það, kvöldi mitt ætlaði nú ekkit að enda svona sko. Þá fer hann að hlæja og segi, þetta nú meira við sinna allt á manni. En ég get alveg sagt ykkur það strákar, ég byrjuði í ofkólnu núna. Það þá sem að þeir koma með teppi og setja yfir mig. Og þá segir við mig, herðu, ég ætla að gefa þér smá líf. Og það eflaust þar sem að það bara knockout, sko. Því að ég er búin að sjá mymband þar sem að það verið að hífa mig upp úr bát með krana og á börur. Og næsta sem ég veit bara að ég að öskra inn á bráðamóttöku. Mikið blóð sem að fara úr mér, verkurinn alveg sko, hann fer bara öllu valdi. Löppin náttúrulega, hún sneri í raun og veru þannig að tætnar nánast vísu niður á einu tímapunkti. Hvað þurftu að gera, eða bara til þess að reynlega, ef ég segi, festa á því fótleikinn aftur? Þetta skeður sem sagt 17. ágúst. Þann 18. ágúst fer ég í fyrstu aðgerðina. Og þar sett á mig svo kallað X-fix. Sem að í raun veru utan á liggjandi. Og það eru þrír pinnar sem að fara ofan í sköflung og það eru þrír pinnar sem að fara ofan í lærlegg. Og þetta gert til þess að halda löppinni bara beinni. Svona var ég frá 18. til 20. og 8. ágúst. Þá fer ég í aðgerð númer 2. Þá X-fixi tekið og það settur þessi mergnagli í mig og þessi skrúur. Mergnaglin iðulega settur í gegnum sko frá mjöðm og niður en í mínu tilfelli út af því hvernig brotið af því það var svo rosalega neðarlega á lærlegnum, þá þurftu þeir að fara í gegn hné og þeir þurftu sérst að fara undir hnéskelina og fara með mergnaglan þar upp og upp í mjöðum. Þessu síðan lokað öllu saman og batinn búin að vera merkilega góður eftir það. Ég búin að vera að nota vörur frá Cheetocare til þess að aðstofa mig við að koma sem sagt að þetta sem sagt græðandi vörur og þær eru búin að hjálpa alveg ótrúlega mikið. En það voru á einum stað þar sem að hérna var mikið
mikill vökvi að koma út og húðin í raun og veru og kjötið allt undir náði ekki að fara saman. Því það var orðið bara dáið þarna í kring. Þannig ég þurfti að fara í þriðju aðgerðina. Og hún var núna 4. október, hún var á sunnudaginn og ég fekk að útskrifast 5. október. Hvenær kemur svo áfallið? Hvenær upplifurðu það? Mér minnir að þetta hafi verið umþöpil viku setna sem að áfallið kemur og þetta kom svolítið mikið bara eins og hendi hafi verið veifað. Ég var búin að eiga yndislegan dag, ég var búin að spjalla við alla sem að voru að koma þarna inn, hjúkrakonurnar og sjúkraliðin á alla og ég var búin að ráða sjónvarpi, ég borðaði yndislegan mat og allt þetta. Svo bara seinnipartinn, það bara búm, það kom áfallið. Og þarna líður mér svolítið eins og að ég sé áhorfandi af slysinu af því að ég sekka einhvern veginn inn og fer aftur og upplifi slysið en eins og ég segi eins og áhorfandi. Og það í raun og verið þá sem að sko, hvað ég segja, eins og maður svona átti sig á því hversu mikið og ljótt slysið þetta var. Því að áfallið var alveg óhugnalegt að upplifa þetta svona aftur að því að út að sjó var ég alltaf rosalega róleg. En þegar áfallið kom þá eiginlega það er frekar ólýsanlegt hvernig þetta er þegar að svona þegar maður upplifir hlutin einhvern veginn aftur og eins og maður sé, eins og ég segi, áhorfandi. En konurnar sem að sem sagt, hjúkrunarfræðingarnir og sjúkraliðirnir þær eru magnaðar. Þær komu, þær spyrja ekki anninu, þær bara eru þarna hjá þér og ég fekk sem sagt kvíðalegt til þess að stilla mig af. Svo fekk ég prest og það komu tveir prestar til mín og spjölluðu við mig. Ég reyndar ekkert rosalega trúið en ég hef alltaf trúið á sjálfa mig. Og það held ég það sem að er að ná mér svolítið mikið í gegnum þetta ferli. Það að ég hef ofur trú á sjálfum mér. Þú ert búin að leifa vinniðinum að fylgjast með ferlinu á samfélagsmiðlum? Já. Hvernig er svona að opna sig bara hérna fyrir nánu vinnum og kannski þeim sem að þú þekkir minna til? Þeir finnst þetta ekkert óþægilegt? Nei, veistu það að það svolítið frelsandi að fá að geta talað. Því að ég er búin að þegja svo rosalega lengi að loksins þegar maður lærði að tala og tjá sig þá ekkert sem situr svona mikið á herðunum. Því að það eitthvað sem maður á ekki að gera, maður á ekki að byrgja inni og það frelsandi að fá að tjá sig. Því það svo mikið af fólki þarna úti sem maður hreinlega hefur kannski jafnvel svipað sögu að segja og það getur tjáð sig og sagt við mann veistu að þú ert ekki ein í þessu. Þannig að ég stend ekki ein á móti heiminum heldur heimurinn sem stendur með mér. Það svolítið svona mín sín á þessu þegar ég að tala þetta á samfélagsmiðlum. Góðan bata. Takk aðeinslega.